buna chipipe na boiguni chitap mbabwate chichibot buna chiria na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira sinyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi asenamba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Na okwanira ndonsia soberto mwanchu muligereria bwe station ya Ndizi TV na ndenenga kingi yangu kwaregania asemesa ya mwana maya egeratu manyenga nararia ya akorekanire kurwa litukulia gwa chagete wikabono Nyarangi Chinsa Isato chabono butuko nyora litukoneria Jumapili chitariki 10 omutenyino yokane omwaka bwechiri bwibere na 2022 nande litukeli na lya bakristo bege katoliki amone chidini chinde banyara ko baguchengera lituko lya makendo aiga asense yaito ya Kenya nabako gendera gutobwatya wetera semitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube kuiranande asegekeke kerebusyo egeren kumanyenga narariaya na kwariganirie Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no lya tukubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta kerotoko ya chaka korwase kaunti ya Kisii asekilisia Kenya bururu abu asaba Kristo korwase chikanisa au baumerana na guchengera litukulia makendo aiga somo chobosongo muri kwito Mildred Momanyi tigato chakiri na roboti urwa senchera yoboikirano Ekanisa yege Katoliki nigo bakora engakiyo kwengata bunenchera ya moyo konyora amatukalia Yesu Kristo achandegete asengencho yebibe bya mwanya bantu imeye kanisa ya Nyabururu egotoka imeye kaunti ya Kisii nigo abaraina babwatani be kanisa yo baumerana aseogo chengera lituko lya makendo iliyokolengana baroboli bwate ekerenga gyo komotogia Nyasaye omofada bwekelisyekyo Bankrat Juma naerera igoro yo morobelyo yo Engaki ekero tukukora engaki okwingata twatakire amo nomo yiga bomo amakena matagatifu twaseniye atwairwe amakenda yayiga atorokire tukania omarembe santu bonsi na mono tubulo marembe family chito omorembe asantu bande kati itana mono tubolira Nyasaye sinitira ese ya Kenya abatunogo chora tunogo chorokuya tuno marembe unta konde unta tonde sikendionsi sinjogo chora aba Kristo bekelisyekyo na barobwa mbanyora libaga na kwerera igoro ya litukeli lya makendo gose Palm Sunday ero nigo tulenya bururu togo sherekea weekend takatifu ekero mugweni ito Yesu Kristo ari guchandika okobibi bya mwanya bantu kono twatebunga asekonye tubwate bigocha tweitimono oikanye to kutari koigwana tusaba no kwabirana erigere tunyari koigwana nandu tunyari kweiti bibieito unabona Yesu Kristo agende guchandika okobibi bibieito abwato bwanjani obongo kya semwanya bantu taligane chinguru kya mubulete ali wetole kurusa abaskari balia lakini asengenjangite utotoria ntwabanyene itukuri okuyarigania na mono kunyora aya korekanete ingaki kirya Yesu egere tuyarigania se
Pasaka iri gusibwito abona ase chingaki echi nigere ogusaba gwito nga tope no murembe na mono tusabirane kuna bono asichinse kiribwato bokonguna Koroshia na Russia banyari gutwana baruwo murembe bagokira mutukaya na intwe kurwa Ndizi TV nigo twabaganeirie abakristo rituko ria makendo ligia ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi Mbiamano omurikito Mildred Momanyi gotigana nere omurikito nigo tokonyora buna abangina ba gusabarai babangina nigo baito chiguto cyabo asensemo ya menyenya magega yo gukora maigelio na morokererio igoro yesabatenchenu morobulio yo nigo negativwe na pastor Dr. Paul Kiage oyuru munyakero gwe conference ya South Kenya tatonyora robot yoru asenchira yo bwikiranu Tali abaroki gwabe chiskuru chioka bakonyora chigutwa chingaki bakorira masoma abo asekolende kiromonto oliokorira maigeliaye goikanere anyore egutu eyo wetania abangina chimeisano na ibere korwa chikanisa ao echo chirense ye district ya Menyenya ase conference ya South Kenya nigo banyorete chigutwa magega yogokora amaigelio na maorokererio ayo aira matukatato ayo anyara kobaga koragwa na pastor Dr. Paul Waro Kiage oyore omunyakerogo o South Kenya conference buna akoerera yona abairege kwegelia igoro uno monda kwagachika abe omugima abo saneire asamangane kimwika elieta toko tebe gesongo spiritual formation abutu arolire nga nokomanya sabye kene mnawo kwanu asebuku na wanja Yesu oyochire uno motolia asokotorusia asoma kwelia kana kale nobosomba bwebibe neseye bibe abarai babangina bo baikiranete na koegwa chigutu echio nigo barenge no mogoko magega yo kumirana ase omusangerekano manene ase ntunde yelitangani kubwatakana nebitango byomuchando o COVID-19 oyotarenge gwanjira abakristo gochamo Incho yo muri kuna gosaberege ndeke ngomwanene gatikora nche korone sire tumirane kuna bakungu tomentu chinguru cyo gukora emiremo yesa ataraira na sense aigara abantu bose bamwikere corona yabeire gutochanda mono onyana barwaira abanga bangina banke mbarware tabandi bagasiria bagaka babugwetera se corona lakini omwaka oyo akaratwanyorete nyasaye usiriri corona abangina ko barenge na maiga manene yo gocham ikiagera basiriranire asamatuka matambe asengecho yo gosangari ngana ria nyasaye Omorandia Robert Achoki nigo abairanireti abangina bonga mbiamano ase ogoikirana ase semineyo na gosanga obuya bwa nyasaye na tikirese ni ibere lesson ye sabat ne lesson ya stewardship wabere to kwegeramo sabat gatwegeri bunanya ere ya nyasaye nero mutungi nero muboria nandi nero tuiranirie asitu asirete korwa Ndizi TV emesa yamangana maya ensemo ya barai korwa sensemo ya Mount Kenya nigo bono bamuganiri umurai w'ikiama kia ODM Raila Odinga komachora omokonyo ye korwa se ensemeyo bakoragwa no mugavana w'i county ya Nakuru Likinyanjui no mu women rep wensemo ya Murang'a Sabina Chege amo no mugavana w'i county ya Laikipia Nderitu Murithi nigo bono bamuganiri Odinga gochora omokonyo ye korwa sensemeyo abwase batebire buna nigo babeirange na kumusira Raila Odinga abwase batebire na barabo nigo baganitie getari yokoegwa obokonyi buburai bwense nigo batuguteirare abarai bali baganitie libagerio na gotebechi ne chingaki asorongoro Mount Kenya konyoro mokonyi bumurai bwense Nakuru muko na kura nyingi sana more than 1.1. So what is the share of Nakuru County and the national government? And we should not shy away from asking
maskini. Lazima tujue hata sisi tunapewa nini. We are also not blind followers. We want to follow, but our interests must also be taken into account. The region of Mount Kenya expects nothing short of the Deputy President. It does not matter who it is, it does not matter from what region, but our interests must also be incorporated there. Tulianza hii safari